lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vbǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkà rì nø tìyø tiqtaq Gvray mòngkà wedvng í shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq dá Parisherìí dvrá lùng dang Yesu svng vløtnò we yalvbán dèni nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 22 tut 34 ciq kèní 40 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà tiqciq vzv̀ng rø̀shìlv́m wàí. Yesuí Sadukirì svng dvrà dv́ngké bǿà we svng Parisherìí tá bǿà kvt angmaq gø dvkǿmshì ráì nø angmaq taqkèní dvrá kàciq vrv̀lshú tiq pèí Yesu svng vløtnò sórí yadø røtnòe. Shvra pèá dvrá lùng taq ring vtvng we dvkv́mkà nø kàciq í má a lòe. A ngí we pè svng nà nø nà tiqnøt shvngbeí gø, nà dòngnøt mvcø̀n shvngbeí gø, nà shánøt dvdvmnøt shvngbeí gø, vkàngpè nà Gvray kaq shóngshì raqe wa shø̀n yà ngà. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq, Gvray svngò dvkv́mkàrì taq shóngnøt dvrá nø ring vtvng, vpǿ vtvng nvng nv̀mlat mvpv́ng cv́n dvgømrà dvlà í lùng svng vkàngpè Yesu Kristuí akvt dø shvngøt dvtú taq sórí dvkv́m nø shø̀ne. Shóngnøt wa we kàru tiqchv̀ng í nø í dv́ngte shvngbe svng gong dvzv́re. Mòngkà taq shánøt dvdvmnøt shvngbeí gø vkàngpè nà Gvray kaq shóngshì rà dø èshóngshì nø angò angcǿ angcèrì shvngbe svng gø tara èshóngshì nìnø ngv́mshì we dvkv́mkàrì shvngbe nø yalòng taqø lúme vbáe wae. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, shóngnøt dvráí nø tiqdá vsvng kaq svng shvla lòng dvtan lún we, tvrà dvtú lún we, vroqa lún we, cengà lún we vl nø shóngnøt dvrá nø mvdø̀ng angkéí lòng svng shá lúnshìe. Shèdǿ mì we mòngkà gø íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbeí Gvray mòngzvròng vtoshì laq lú ni shvngbe svng pàmvrá. Nvrvtcè ngà bvtá nø nvcv̀mlv́m rì gùr èkwàng nònggùn zìrà we svng gø mvyv̀ngò. Ngàí gv̀l yv̀ngà rvgaq svng mvyøq kvlwàng rì vl rvgaq svng dì mvyø̀ng nø nìrvm tiqdø bá yv̀ngà. Mvyøq pè yv̀ng tø̀ng tuq dì nø mvyøq cèní rvtshìlv́m dvdv̀mò. Mvyøq rv̀ng tø̀ng zv̀ng gá gv̀rhø̀m dvzaqshø̀ng. Pèmè mà mv̀rshv̀m shø̀ng rá nò mv̀rshv̀m lv̀ng gá we mvyøq mècè lúnlv́m rvt wv̀ng poyá yaq tø̄ rvt yv̀ngà. Tìní taq ngv̀má mvyøq pè yv̀ng tø̀ng ngv̀má nø dvbù nècì rv̀m rv̀m wa yv̀ngò. Zushìlv́m pø̀gv̀m zung màdv̀ng mvkv̀m mvkv̀m mvyøq pè yv̀ng dø̀ng nø dvmv̀n lóngshà nì. Mvyøq cè mèy mvyøq chø̀m gø kaq yà ngà mv̀rshv̀m gø mvyv̀ngò. Mvyø̀n bv̀ng gø ngø̀ng nø dv̀rshø̀ng nø ngø̀ng nècì yø̀ngò. bvtá nø nvcv̀mlv́m rì gwvr èkwàng nònggùn zì rá we svng gø mvyv̀ngò. Ngàí gv̀l yv̀ngà rvgaq svng mvyøq kvlwàng rì vl rvgaq svng dì mvyø̀ng nø nì rv̀ng tiqdø bv̀l yv̀ngà. Mvyøq pè yv̀ng tùng tuq dì nø mvyøq cèní rvtshìlv́m dvdv̀mò. Mvyøq rv̀ng tùng zv̀ng gá gwv́rhø̀m dvzaqshø̀ng. Pèmè maq mv̀rshv̀m shø̀ng rá nò mv̀rshv̀m lv̀ng gá we mvyøq mècè lúnlv́m rvt wvng poyaya vtú rvt yv̀ngà. Tìní taq ngvmá mvyøq pè yv̀ng tòng ngvmá nø dvbù nè cì rv̀m rv̀m wa yø̀ngò. Zø̀shìlv́m pø̀gv̀m zùng màdv̀ng mvkv̀m mvkv̀m mvyøq pè yv̀ng dø̀ng nø mvlòng shà nì. Mvyøq cè mè mvyøq chø̀m gø kang yà ngà mv̀rshv̀m gø mvyv̀ngò. Mvyø̀n bv̀ng gø ngòng mvdv̀rshø̀ng nø ngòng nè cì yø̀ngò. O yor we nè cì. Rv̀m rv̀m mvlá o. Mvyø̀n bv̀ng gø ngòng mvdv̀rshø̀ng nø nè cì yø̀ngò. Akvt nø svra Gegorií dvshvngò we shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø í we Saint Athanasius the Great ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Athanasius nø Alexander wamà kèní tiq gø íe. Àng nø we wamà ò bø̀ngshv̀ng we rvcv́ngcè dø̀ngku tiqrvp kèní gø íe. Àng nø we wamà taqø mònggv̀n paqzí cv̄nshì nø ring vtv̄ng we nøtcun paqzí rì gø cv̄nshì lún yà ngà we íe. Saint Athanasius the Great àng nø nøt mvcø̀n shv̀r nø zitnøt vl we tiq gǿ gø íe. Àng kaq svng shvrúngshú shvnvp taqø svra do angké mvdoqò bv̀nlì angkàng tiq gǿ ku paqzí zíshú ku gø bv̀nlì rì we paqzí vdè tiq gǿ gø í yà ngì. AD 325 nøng taq nø Asia Minor, Dinia, Niger gongsi lìpùng mè taq àng gø rúng yà ngì we íe. We lìpùng mè taq Arius kaq svng vtù mvdò wa nø vrìng yà ngà. Saint Athanasius the Great àng lvpat 31 nøng AD 328 taq svra do gvbà pè svng Galerian gv̀mzø̀ koqkv́m pè kèní shvnip shvnar we vdòng shì bǿì mèpvng Saint Athanasius the Great kaq svng we svra do vyā kv́mā yà ngà we íe. Saint Athanasius the Great àng lvpat 46 nøng rvtø̀ Arian mvdò rì taqkèní móng lvmang tvrà taq vjángshì we bung ráì. We rvtø̀ taq svra do gvbà Saint Athanasius the Great svng gø we móng kèní 17 nøng døp lùng yà ngà we vhø̄m yà ngà. Inìgø svra do gvbà Saint Athanasius the Great taqkèní nø Catholic shvngø̀mré ò kv́mnøt tvrà dang taq màdvt vsù ngò we bv̀nlì taq dvzaq dvkv́ngshì ráì we gø íe. Àng kaq svng gvcvt ra we ngv̀nshà rì kaq svng gø vrá vgám gvcvt we dang taq dvzaqshì yà ngì we tiq gǿ gø íe. Saint Athanasius the Great nø àng lvpat 76 nøng taq lvpat be yà ngì nø àng taqkèní shvngøt dvtú vrū ráà we vsvng shagóng lushì we wa we kàru buk nø mònggv̀n taq bø̀ngshv̀ng we kàru buk shvlá tiq lòng gø vpò ráì we íe. Saint Athanasius the Great í vrū ráà we Arian dvcì mvshǿl bok svng nø àng kaq svng móngdàn vtv́ng lap lù ngò we vshø̀m boq wa boq zíshv̀l tø̀mø vrū ráà we gø íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Vkvt rvtø̀ taq nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Be vn we rvtù vní rì svng ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì yore. Kàngpè nvng vsvr wawa dv́ng nø rvtù vdv́ngtaq byv́ng yv́ng ngà we ngà bø. Be vng we rvtù vní rì svng ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì yore. Kàngpè nø vsvr wawa dv́ng nø rvtù vdv́ngtaq byv́ng yv́ng ngà we ngà bø. Mvtø̀m tvrà taq mvngø̀ng rì rà taq nø mvnø vle yv̀ngà. Kàngpè nø shvnvng ngà mvyǿ ngà svng tvng dvgá. Kàngpè nø shvngøt ni ngà mèkvngà. Shvngøt ang kàngpè a. Mvtø̀m tvrà taq mvngø̀ng rì rà taq nø mvnø vle yv̀ngà. Kàngpè nø shvnvng ngà mvyǿ ngà svng tvng dvgá. Kàngpè nø shvngøt ni ngà mèkvngà. Shvngøt ang kàngpè a. Kàngpè nø shvnvng ngà mvyǿ ngà svng tvng dvgá. Kàngpè nø shvngøt ni ngà mèkvngà. Shvngøt ang kàngpè a. Lúng we nà bøt pung taq ngà mèkvngà. Tiqchv̀ng ang kàngpè a. Tiqchv̀ng ang kàngpè a. Kàngpè nø shvnvng wa nø nvn vl mvyǿnge. Ngà dòngnøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzvra. Pvlacè í mvrøt nò we, nà èvl we shvra yv̀ng. Rvtø̀ vrv̀m ngà vl mvyǿnge. Kàngpè nø shvnvng wa nø nvn vl mvyǿnge. Ngà dòngnøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzvra. Pvlacè í mvrøt nò we, nà èvl we tø.